Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws cov uas saib, cov uas tsis tau muaj tus hlub ces nej nrog kuv saib, peb yuav mus thaij ob peb tus hluas nkauj rau nej saib na. Kuv A Loos Yaj na, nrog kuv peb mus ua ke peb mus saib na. Tsiab 30 xyoo no muaj muaj kab mob, lawv tsis pub ua kev lom zem na, tab sis peb tuaj coob kawg ua si pem roob. Tsheb coob kawg na. Lub roob pob tsuas nyob no na. Xuống dưới kia mua cái. Mang xuống dưới. Sau đây chúng ta sẽ đi nhanh nhanh. Ib tsam nej npaj nrog kuv saib hluas nkauj. Muam, nug koj dab tsi puas tau? Koj puas tau muaj txiv os? Xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Nyuam qhuav muaj 18 xyoo xwb. Nyob zoo me muam, koj nyob lub zos twg os? Naj Tab los? Naj Tab pes tsawg? Naj Tab ib los Naj Tab ob? Naj Tab ob los? Koj lub npe hu li cas? Hu Lis los? Pem Moob Tsab. Koj puas siv Facebook no yom? Koj tus Facebook hu li cas? Hu li cas no? Nyuam Liv Không Yêu. Sau me ntsis lus Nyab Laj xyov yom. Ces peb tab tom tuaj ntsib ib tug muam zoo nkauj kawg nkaus li yog cov Hmoob Lis ne. Npe hu cas tus muam? Xuv los? Xeem Hmoob Lis muaj tsawg xyoo na? 15 xyoo no na tij laug na, tab tom zoo ua cov tub poj niam kawg na. Tus no mas siab li uas 1 mev 6 li lawm ib tug no. Siab kawg nkaus zoo nkauj kawg na. Koj puas siv Facebook? Koj tus Facebook ne? Hu cas? Npag Tsum no los? Nyab Laj hos. Xov tooj ne puas muaj? Koj hais saib. Hais lus Nyab Laj na, kuv mam coj mus kho. Ua tsaug na, koj kawm ntawv li cas lawm? Ua tsaug na, zoo siab tau paub koj thiab na. Muam koj npe hu cas na? Kuam los xeem Hmoob tsi? Ua li los? Muaj tsawg xyoo lawm? 18, zoo sab na, tau ntsib koj na. Koj puas muaj Facebook? Hu li cas? Ib chim peb mam muaj na. Puas muaj xov tooj as? Ua tsaug na. Npe hu Kab no puas yog? Xeem Hmoob Lis los? Muaj tsawg xyoo? Tus no zoo nkauj kawg na tij laug, chim cov tub kawg na. Tus no los yeej zoo kawg li. Koj li Facebook ne? Me Naib Ruam, Facebook hu Me Naib Ruam. Koj kawm ntawv los tsis kawm na? Kawm lawm pes tsawg? Ua tsaug na, zoo siab tau paub koj na.